Saa sya vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Nĩkwatya watinda nesa, na ĩndĩ nĩtwavika saa 3:30 saa sya vaa Kenya. Nĩ ĩvinda ĩseo yavika nĩ kenda ngũnengeleelye maũvoo ma w'o maĩkĩĩthye makele mavuti mombanĩtw'e na kũetwa kwaku nĩ andĩki na asomi ma maũvoo mena ũtũĩka wa ũmbany'a na ũnyaĩĩkya wa maũvoo. 23915. Neena naitũ kwĩsĩla ũtũmani mũkuvĩ wa mbĩsye na Ndeto TV kana Mũtongoi TV mĩtandaonĩ ya mĩkũmũkanĩlye. Nĩtawa Stephen Mwema, twĩ na Sharon Ndinda kwa nzĩa ya meko. Aa nĩ amwe ma ala tũkũmbanĩsye. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Ateti amwe nĩmauma syamanĩ syoo na malika kamiinĩ kyamanĩ kya UDA na mewa nĩmauma ũkombonĩ. Ĩndĩ mbunge ya Kitui kũendee kyaũ? Spika Kevin Kinengo evetangwa nũũ, kana ũsu nĩ ũvũngũ? Ngwatanĩo ya athũkũmi ma kaunti ũvonge wa Masaku measya kĩ kaunti yĩendeesye nĩmeũkola na mailika maandamanonĩ. Na mwene kĩvĩla wa Nati Kibwezi na Makĩndũ Christopher Kĩtũa nĩwakũlya silikalĩ tũnga lĩu sukulu nĩkwathũkie. Vilingi wa maũvoo. Karibu nĩ kana tũkũmanyĩthye, na ĩndĩ twambĩĩsya ũtalo mũnene wa ateti kuma Ũkamba ũmũnthĩ nĩwakĩlanĩlya na kũlika kyamanĩ kuma syamanĩ syĩ kĩvathũkany'o ta syamanĩ sya maendeleo, Chap Chap, Muungano, Wiper, CCU, katĩ wa ingĩ, na kũlika kyamanĩ kya UDA kwĩkĩa vinya ũtongoi wa silikalĩ ya oyu ĩlembetanĩ ya Ũkamba. Maithokw'a nĩ mũandĩki mũkwatanĩthya kyamanĩ kĩu, ũla ĩngĩ nĩ mũyumbe wa Mwala, Engineer Vincent Musyoka Kawaya, na mũandĩki mũnene Cleophas Malala nĩmakathĩĩwa kana mosie ĩtambya ya kwĩtanũkany'a kuma nyololonĩ sya ũkombo wa syama sya kĩviasala Ũkamba ila ite na mwolooto wa ũtongoi o na vanini. Nake Benjamin Mwaka nũkũtwambĩĩsya. Savalĩ ya kyama kya UDA kũvikĩa ũtalo wa kula sya kĩvĩla kya ũsumbĩ kwa kĩlungu kya 70 ĩũlũ wa 100 kula nene syũkĩte ĩlembetanĩ ya Ũkamba nĩyambĩĩa kwĩ ũmũnthĩ. Hustler Plaza vaa mũsyĩ Nairobi, mawĩkalo manene ma kyama kĩĩ nĩmakwata ũeni maana ma ateti kuma syamanĩ kũthũkany'a Ũkamba ala mathamĩĩa nyũmbanĩ ya UDA. Aingĩ ma ateti aa kula nĩ mbĩtu manokitĩa ivĩla sya ũgavana, ũseneta, ndongoi ya amwaitũ, ayumbe na ma MCA kaũntĩnĩ kũthũkany'a ungu wa syama sya maendeleo Chap Chap, Jubilee, Wiper, Muungano, CCU na angĩ meyĩũngamĩe mo ene. Ĩtambya ĩla yakathĩwa kwĩthĩwa yĩ ya ũkũmbaũ mũnene nĩ mũandĩki mũnene wa kyama kĩĩ kya UDA, Cleophas Malala. It's clear that there is hope. There is now hope that you've joined UDA, there is hope in Ukambani. Our projection as a party is to score more than 70% of the total votes cast in Ukambani, and if you don't believe this, watch this space. Ukambani iko ndani na Kenya ni yetu sisi wote, ama aje? Sasa mambo ya kuambiwa kwamba ukitaka kwenda Ukambani ni lazima upitie kwa kiongozi fulani. Viongozi wa Ukambani sasa wako na UDA. Mambo ya kumonopolize Ukambani. People have used Ukambani kama biashara yao. Mtu ako na chama yake amefungia kwa kona, anasema, "Hii mimi ndio mwenye Ukambani. Ukitaka kuingia Ukambani, mpaka uongee na mimi." Aithokya nguthu ya ateti aa mũsyĩ kwa UDA, mũandĩki mũkwatanĩthya wa kyama kĩĩ, mũyumbe wa Mwala, Engineer Vincent Musyoka Kawaya, nĩwaweta Akamba ma oyu ti ala ma tene na nĩ wonany'o mũseo wa mbaĩ yĩtwie sila kwĩtw'ĩthũkany'a kuma nyololonĩ sya ũkombo wa syama imwe ila syĩkũnaa kĩthoi kwĩthĩwa ng'ũũ Ũkamba, na o ũndũ myaka ĩnaendeea na kũsonga mbee na ĩtina ũnyuvani ũũ mũnene ũkĩte, UDA nĩyo ĩkethĩwa ĩyinwa kanyw'anĩ na ngoonĩ sya ekali ma kaunti syonthe itatũ sya Ũkamba. Kwa kiwango kikubwa, Wakamba wameamua kujitoa kwa minyororo ya ukoloni mamboleo. Kwa hivyo mimi nataka niwashukuru sana kuamua kwamba chama ambacho tutatembea nacho kutoka sasa hivi kwenda na mbele ni chama cha UDA. Tumeamua hatutaendelea tena kukaa katika zile briefcase parties. Unaona zile chama kidogo kidogo zimeundwa pale, zote ni kioski ambazo mtu akiamka asubuhi anafungua kioski yake, anajaribu kubangaiza around, anatumia hii briefcase party yake kutafuta tafuta negotiations kidogo, but they end up negotiating for themselves, not for the people of our region. Katĩ wa ateti amwe ala mekĩwa ngovia ya UDA nĩ ũla waĩ seneta wa Kitui David Musila, mũyumbe wa tene wa Mwingĩ ya Katĩ Joe Mutambu, ateti Mary Mutinga kuma Mbooni, Rita Ndunge, Mwandu Rose Ndinda na Rose Mulwa vau ĩtinanĩ atongoesye kyama kya ELP, Doctor Philip Munyao wa Matũngũlũ katĩ wa angĩ kauta. Ĩtambya yĩĩ meweta yĩna kĩeleelo kya kũtw'ĩĩka ũtongoi wa silikalĩ oyu yĩete maendeeo Ũkamba na kũtambany'a ĩmwe nayo ona ũnyuvaninĩ mũnene ũkĩte mwakanĩ wa 2027. Na tuliona hakuna haja ya kukaa kwa hizi vyama ndogo ndogo za Ukambani. We want to have only one party whereby we are willing to strengthen the party, work together and speak in one voice. Utasikia kesho viongozi fulani fulani, mrengo fulani fulani ambao umezoea tu, hiyo ndio ile jambo wanauzanga Ukambani. Unaona wao walienda huko, wamepeleka matumbo zao. Na mahali mtu anaongelelea, ako na tumbo yake hapo. So, kabla ya mtu kutuambia tumeleta matumbo zetu, kwanza aguse yake aone kama ako nayo, ama hakuna. Secondly, ukiangalia watu, si watu wanakaa njaa. Na ile njaa tuko nayo, si njaa ya chakula ama ya tumbo, ni njaa ya uongozi. Hakuna yeyote hapa tumecoerce. Wao wenyewe ndio walinipigia simu wakaniambia kwamba wanataka kuingia rasmi chama cha UDA. Na ni onyesho kwamba kuna imani kubwa kupitia kwa hawa viongozi, kwa uongozi wa His Excellency William Ruto. And I'm happy today that you have shed off the shackles of tribal political parties to join a one national big family that will extend its tentacles across the country. Na kwa wasya ũmwe, nĩ menda mbaĩ ĩĩ ĩnengwe ndaĩa nĩ ateti ala me ngalĩkonĩ ya ũlei vala mathingĩlĩla Akamba mayĩsa ĩkony'a na maandamano mate na unĩko mathayũnĩ moo na vanini. Nthama ya ateti aa yũka kavindanĩ kaa vatiele mĩthenya ya kũtala President William Ruto atambũke Ũkamba mboyanĩ syĩ mwanya wa kyumwa ũkĩte kĩwanzanĩ kya Kenyatta Stadium mũsyĩnĩ wa Masakũ. We are going to paint Ukambani yellow. I have no doubt. Sisi tumesema kama kuna mawe yoyote itatumika Ukambani, ni mawe ya kujenga dams, mawe ya kujenga barabara, mawe ya kujenga shule, na tuhakikishe kwamba mbolea ya kutosha imefika kule, maji ya kutosha imefika Ukambani, waanze kupanda vyakula vyao wenyewe. Sisi tunaambiwa Ukambani ni Wiper. Wiper ukipimanisha na UDA Kenya, ni gani ndogo? Lakini tukienda Ukambani tunaambiwa ni kubwa. Sasa tunataka kuiondoa ikuwe ndogo, vile iko ndogo nchini, ikuwe ndogo Ukambani. Vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi, nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Tũthi kwa Onesmus Ndongo ya ala aingĩ mbungenĩ ya kaunti ya Kitui, Harrison Maluki na mũnyanyae wa ala anini Alex Nganga nĩmaleana vanene na ĩtambya ya amwe ma amemba ma mbunge ya kaunti ĩsu ya Kitui ala maendeesye nzeke sya kana mena mũtalatala wa kũmũng'uthũla spika wa mbunge ĩĩ Kevin Kinengo. Maineena na andĩki ma maũvoo nza wa myako ya mbunge ya Kitui, aa nĩmaweta kana vai mũaanĩko mbungenĩ ĩsu, namo nĩmakwete mbau spika Kinengo, na ala mekũtwaĩsya nzeke sya mũaanĩko mbungenĩ ya Kitui metũmwa nĩ ndongoi kuma nza sya mbunge ya Kitui. Onesmus Kyalo, yu tũelesye. Ũtongoi wa mbunge ya kaunti ya Kitui nĩwathingĩlĩla ngwatanĩo katĩ wa amemba ma mbunge ya kaunti ya Kitui na spika, vala maineena na andĩki ma maũvoo nza wa myako ya mbunge ya kaunti ya Kitui matongoew'e nĩ ndongoi ya ala aingĩ Harrison Maluki na mũnyanyae wa ala anini Alex Nganga maweta nguthu ya amemba ma mbunge ĩĩ na ala maendeesye nzeke sya kana mbunge ya kaunti ya Kitui nĩyaanĩkĩte na mena mũtalatala wa kwenda kũmũng'uthũla spika Kinengo kuma ũtongoinĩ, metũmwa nĩ ndongoi kuma nza wa mbunge ya kaunti ya Kitui kũtwaĩĩsya kĩĩ na mayĩsa kwĩtĩkĩla ũthũkũmi wa mbunge ĩĩ wa anyw'a nĩ amwe moo. Na ithyĩ twaũngama vano mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ kwasya kana spika witũ Kevin Kinengo Katisya nĩwe twasakũie ta amemba ma mbunge ya Kitui, na ve andũ methĩĩte makwete ngusanĩsyo nĩ kenda wĩse kwĩthĩa nĩmaete ũaanĩku katika County Assembly ya Kitui. Ũmũnthĩ ta assembly twenda kwasya andũ asu masonokee, na twaũngama vano twĩ members mbee wa 40 ma County Assembly ya Kitui, kwasya kana twenda ũthibitishĩa andũ ma County Assembly ya Kitui kana ithyĩ twĩ na ngwatano, tũũngamĩte vamwe na spika witũ. Maluki aimenda ambunge asu kũnenge spika ĩvinda kũthũkũma na kũtwaĩsya syĩkalo sya mbunge ii ateũvĩngĩĩswa. Nĩtũsapotĩte spika witũ ta we mũnene wa County Assembly ya Kitui. Nake mũnyanyae Alex Nganga, ndongoi ya ala anini mbungenĩ ĩĩ, nĩwaweta kana mena mũĩkĩĩo na ũtongoi wa spika Kinengo na maikwenda kaũ mbungenĩ ĩsu, na ethĩwa vena ũmwe wa amemba asu wĩna kĩvathũkany'o na spika, nĩwaĩle kũmantha ũsũngĩo atekũlua mwaanĩko mbungenĩ ya Kitui. Mbaitũ, twĩtĩkĩlanei ũsakũani wathelile. Na ũsakũani wathela nĩ ĩvinda ya ũthũkũma mwene nthĩ. Nĩtwaasya twĩ na imani na mũnene witũ wa mbunge, Kevin Kinengo Katisya, kwa wĩa ũla wendeesye. Na ala me vaaya nza makwenda ũtũtikithany'a katika mbunge, tafadhali ekanai naitũ twĩthũkũme mwene nthĩ. Twĩ na wĩa mwingĩ wĩ mbee witũ ũla waĩlĩtwe nĩ ũthũkũmwa nĩ kana mwene nthĩ wa Kitui atetheke. Tũyaasakũa kũũ tũkĩũkwatya kaũ, twaka twasakũe kũno nĩ kana tũkwatĩanĩe ta atongoi, nĩ kana wĩse kwĩthĩa nĩtwatethya mwene nthĩ wa Kitui na nĩtwaete maendeeo. Na kĩla kĩthĩĩtwe katika mitandao ya tũmeme, mitandao ĩno ĩngĩ twĩthĩa ĩtawa social media, katika ingĩ twonie ona makanzetinĩ, ũu ti w'o woni kana ũthyũ wa mbunge ya Kitui. Mbunge ya Kitui nĩtũkwatene, nĩtũũthũkũma mwene nthĩ nĩ kana wĩse kwĩthĩa nĩwatetheka. Ĩndĩ kĩla tũkwasya nĩ kana spika witũ nanengwe mwanya athũkũme na ambunge make nĩ kana mwene nthĩ wa Kitui akatetheka. Ethĩa ve mũndũ wĩna thĩna na Kinengo Katisya spika witũ, mweteele vaya nza. Ethĩa ve siasa mũkũna mwĩ mwakũne vu nza, ĩndĩ tĩ vaĩ tũmũnengete ndaĩa ta mũnene witũ. Namo amemba ma mbunge ĩĩ na ala mevikĩte nthĩnĩ wa syĩkalo sya kũvinga mbunge ĩĩ na kũthi ũthũmũonĩ wa syumwa itatũ maineena nĩmaweta spika nĩwaĩle kũnengwa ĩvinda ya kũthũkũma mbunge ya kaunti ya Kitui na mwene nthĩ avikie na kũtetheka, mayathana kũmũkwata mbau nthĩnĩ wa ũthũkũmi wake. Nĩenda kwasya asũngũ nĩmasya numbers don't lie. Inyw'ĩ na inyw'ĩ mwasisya vaa nĩ mwene vala vena ũkweli. Assembly ya Kitui ndĩ tayari kũdividiwa kana kũaanw'a na andũ anini mena maũndũ moo ma kibinafsi. Ithyĩ tũkwatene na tũikwenda mwaanĩko wowote. Nĩtwonete katika kaunti ila ingĩ syĩthĩĩtwe na kaũ na spika na gavana woo, vai maendeeo methĩawa, na ithyĩ tũi tayari kũthi kwa nzĩa ĩsu. Ala avũthũ maumĩte kũla maumĩte na makanengwa mbesa ila manengetwe, nĩthi mathi makaye ku na maithi matavye sponsor woo kana Kitui Assembly tuko imara pamoja kufanyia watu wetu kazi. Bunge ya Kitui tuko imara, na bunge ya Kitui hatujakosana mahali popote. Wale wawili wamesimama pale, chenye tunaona ni utofu wa nidhamu, sababu pale kuna uongozi, lazima kuwe na heshima. Usipomheshimu mkubwa wako, hata kule nyumbani, kama utamheshimu mtoto wako ama akuheshimu wewe, hakutakuwa na uongozi pale. Kama mtu ako na shida zake kama mwanadamu, aende pale, amngoje spika, waongee, sababu kuzungumza ndo kupatana. Lakini kule kutuanika, wale wengine wamewakilisha, hiyo sio sura ya Kitui. Kitui tuko imara. Chenye ni kizuri, tutasema ni kizuri. Chenye ni kibaya, tutakuja kusema ni kibaya. Kwa hivyo jamani, sisi tunasema tuko imara. Ndilivota vilingi wa maũvoo kuma myakonĩ ya mbunge ya kaunti ya Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Tũisonga na mbee, ngwatanĩo ya athũkũmi ma silikalĩ sya kaunti ũvonge wa Masakũ nĩ yatĩsya kũtwaĩsya maandamano ethĩwa ũũngamĩi wa silikalĩ ĩ ungu wa ngavana Wavinya Ndeti ndwĩthukĩĩsya kĩĩo kyoo na kũthĩnĩkĩa mathĩna ala methĩĩtwe mamekalĩle ta kũtũmĩwa naĩ nĩ amwe ma maminista, kũũngamw'a wĩanĩ vate kĩtumi, kũlea kũkwata ndeve, katĩ wa mathĩna angĩ. Ũvoo ũũ nĩ kuma kwa mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ĩĩ Ruth John, ũla waelesya kana nĩmethĩĩtwe maivikya kĩĩo kyoo maovisinĩ me kĩvathũkany'o ma kaunti ĩno, ĩndĩ kĩĩo kyoo kĩkasimĩwa metho na mavinda angĩ kũnewa mawatho ma ũvũngũ. Dan, tũelesye. Mũtindi John, ũla nĩ mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ya athũkũmi kauntinĩ ya Masakũ, elesya kana ũtalo mũnene wa athũkũmi nũnoete mũno nĩ mawathani ma ũvũngũ ala meũnenganwe nĩ amwe ma maovisaa anene silikalĩnĩ ĩno ya kaunti ya Masakũ. Aingĩ moo methĩĩtwe maivikĩwa kĩĩo kyoo na kũema kwĩthukĩĩsya, na mavindanĩ ala makomana na ũtongoi wa ngwatanĩo ĩno, maimasensenga na ndeto sya ũvũngũ ila matesaa kwĩanĩsya. Kwoou nĩtũkũlya kĩĩo kĩĩ kya athũkũmi kĩthĩwe kĩvike mwĩso, nũndũ within 7 days nĩtũtatie kwĩtha tĩ aseo mũno na twoona silikalĩ yatũvũthya. Within 7 days, athũkũmi onthe ala mesĩ nĩ memba ma kyama kitũ nĩtũũthi mũkomo. Yu ndatĩsya kana nĩmeũtwaĩĩsya mũkomo mĩthenya 7 yathela, silikalĩ ĩno ya kaunti ya Masakũ ĩtamanengete ũsũngĩo mathĩna ala maendee na ũmekalĩla, ta amwe moo kũũngamw'a wĩa kwa nzĩa ite kũeleeka, kũvũthw'a na kũtũmĩwa naĩ nĩ amwe ma maminista na maovisaa angĩ silikalĩnĩ ĩsu, kũlea kwambatw'a ndeve, na kũũngamw'a wĩa kwa kĩtumbo vate notice, ũndũ ũla waelesya kana nĩ ũvathũkanu na mĩao. Casual syaũngamiw'e, na casual isu iũngamw'a mwĩao waĩtye within 21 days nĩsyaĩle kwamba kũnotifaiwa kana nĩsyĩkũũngamw'a wĩa, nũndũ asu nĩ andũ matwĩe wĩanĩ, na matwĩe wĩanĩ kuma ĩvinda yĩmwe, amwe maumĩte kuma kanzũ, matwĩe me casuals, na nĩ kĩndũ kĩthũku mũno nũndũ amwe nĩ ndiwa na maina kĩndũ matonya kwĩtethya. Na ĩtaandĩkie MOU ĩvinda ĩla ngavana witũ, Madam Wavinya Ndeti ya Excellency, wetasya kĩvĩla. Nĩtwaandĩkie MOU nake, twasya kana maikaũngamw'a wĩanĩ, na nĩmaũngamiw'e, na tĩyaa notifaiwa ta tĩ union. Nĩtwĩthĩĩtwe tũi try kũ reach Madam Governor, na vai ũsũngĩo twĩthĩĩtwe tũikwata. Kwoou tũyakũlya Madam Governor, nũndũ ii nĩ iveti taku, na nĩ kĩndũ kĩ woo mũno ithĩna, na ĩsya ũsapoti ta athũkũmi. Kwoou ndwaĩle kwĩsya ũndũ ũkwĩka, nũndũ vai ũtethyo twĩsa ũkwata. Yu ndamwenda ngavana wa kaunti ya Masakũ, Mwandu Wavinya Ndeti, alikĩle katĩ na kũthĩnĩkĩa kĩĩo kyoo, nũndũ amwe ma athũkũmi nĩmaendee na ũthĩna mũno, o na kũtw'ĩka kĩĩo kyoo nĩkĩvikĩtwe maovisinĩ asu na kũema ũthĩnĩkĩwa, ũndũ ũla meũseng'a methĩna nginya ĩndĩ, na ũtethyo woo ũkauma va? Alafu tuko na shida mingi sana za wafanyikazi, na tumekuwa tukiingia kwa hizo maofisi, kile wanatupatia ni PR. Wanatusikiza na hakuna kitu, hakuna matendo tunaona. Wafanyikazi wamekuwa na shida, wengine ni wagonjwa, wametolewa mahali their home sub counties, wanaletwa sub counties zingine, na all those issues, the CS ako anajua, tumeshaingia kwake na haja address those issues. Tena hawa wafanyikazi wengine wanafanya kwa solid waste, wanatumika vibaya sababu ni wamama. Kufanya loading, hiyo ni kazi gumu ambayo inastahili wanaume. Na hao wamama pia, ile nini wanafaa kupewa, protective gears hawana. Tungeomba wapewe. Na vile tu chair amesema, within 7 days, kama hawatakuwa wameaddress those issues, we will go to the streets. Twĩseng'a mũno oyu board ĩendee kũandĩkana, na nĩtwonie assembly yitũ ĩyumya board ĩla yaĩ vo. Twĩseng'a nĩkĩ maendee kũandĩkana, nũndũ mbee vai staff establishment, na gavana witũ nĩwafomie task force ya HR. Task force ĩla yaĩle kuma na recommendation isu sya mũthemba ũsu syonthe, na board ĩmaendee na promotions, ve na discrimination athũkũmi ala akũũ ma kanzũ na staff ii syaandĩkiwe nĩ county government. Nĩkĩ ve na kĩvathũkany'o kĩu? Nĩkĩ board maendee kũandĩkana na mayaĩle ĩtha oyu mayandĩkana? Kyu nĩ kĩndũ twenda assembly yitũ ĩlikĩlĩĩle, nũndũ metũmĩa procedure yĩva, na nĩtwoona andũ matadisaviĩte kwĩtha maovisinĩ amwe mainewa maovisi. Kĩndũ kyu kĩetete thĩna mũno nĩ impunity ya the highest order, na ta twĩ iongozi tũsakũĩtwe na andũ tũyĩsa ũsyĩtĩkĩla. Ethĩwa kĩĩo kya athũkũmi aa kĩyĩthukĩĩw'a kwa ĩlungu yu ya mĩthenya mũonza, nĩvatonyeka makatwaĩĩsya maandamano kũtambaĩkya maũndũ ma ũthũkũmi vaa kauntinĩ ya Masaku. Tuliandika MOU na governor, tukasema cleaners warudishwe kazi, na ni members wetu. Kwa nini wasirudishwe kazi na bado wanaendelea kuajiri wafanyikazi? Sisi tumechoka na PR kama viongozi wa wafanyikazi. Daniela Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kauntinĩ ya Masaku. Tũthi Mwingi, MCA wa Nguni, ĩla ĩ Mwingi kauntinĩ ya Kitui, Jeremiah Mutua nĩwakũlya ekali ma kĩsio kĩĩ kwĩthĩwa me metho ĩvindanĩ yĩla meũkĩla mbũsĩ ĩvindanĩ yĩĩ ya mbua. Mutua easya kana ekali amwe ma kĩsio kĩĩ nĩmatiĩtwe nĩ thayũ maikĩla mbũsĩ ĩvindanĩ ya mbua ta ũsĩ wa Enziu, na yu vena vata wa kwĩthĩwa metho nĩ kenda kũsiĩĩa kwasya mathayũ angĩ. Aikũlya aĩmi kũvanda mĩmea ĩla ĩtonya kũũmĩĩsya mũnyao. Nake Lina Mũsangi nũkũtũelesya. Ũneena na kameme ka MCA ũũ wa wodi ya Nguni ĩla ĩ Mwingi ya katĩ, nĩwamakũlya ene nthĩ kwĩthĩwa me ngũnũ ĩvinda yĩĩ ya mbua nĩ kwa kũĩkĩĩthya kana mainakĩla mbũsĩ syĩna kĩw'ũ kavindanĩ kaa mbua ĩendee na kua. Siete kĩw'ũ kingĩ mũno. Mbaitũ andũ makwa ma Nguni nĩw'aa ngwenda kũmũkũlya. Nĩmwĩsĩ kana year in, year out, twĩthĩawa na issues ya andũ matwaiwe nĩ mbũsĩ. Twĩ na Enziu. Enziu ĩendee, e under construction. Kũu mbaitũ ngũtũmĩa Enziu na mbũsĩ ila ingĩ ta Matia, name them all, na Kavoko, wendana na Mandove. Ĩete kĩw'ũ kingĩ mũno. Mbaitũ twĩkalikei mbũsĩnĩ ila mbũsĩ syĩ na kĩw'ũ. Nĩ kana twĩkosye andũ kumana na andũ kũkuwa nĩ kĩw'ũ. It is very bad. Kũu twĩsũvĩane ĩvinda ĩno ya mbua, nĩwesa kwĩthĩa maũndũ nĩmaendeea nesa. O ta ũu nĩwamathuthya aĩmi ala mbikĩa yu matanavanda mĩũndanĩ yoo mavikie kwosa ĩtambya ya kũvanda kĩthitonĩ kya kũkitana na nzaa ĩtina wa kũketha. It has rained everywhere in Kitui County, including Nguni Ward. Na weekend nĩ mũsyĩ, na natembea mĩũndanĩ kadhaa wa kadhaa, na nĩnoonie kwĩna aĩmi makwa ma Nguni bado matanesa kũvanda mĩũndanĩ yoo. Mbaitũ nĩw'aa ngwenda kũmũkũlya tafadhali, nũndũ mbua nĩyũkie na ĩ naitũ, na ĩendee kua. Nzĩa ĩmwe ya kũmina nzaa Nguni nĩ kũvanda na tũkwĩma. Those two things. Na no Ngai nũkũtũnenge mbua, nĩ na wĩkwatyo mwingĩ vyũ kana lĩu ũsu nũũmea wane tũkwate ngetha mbingĩ. Twakwata ngetha mbingĩ, nzaa nĩyathela. Syana syĩkema kũtwaĩka sukulu. Na ethĩwa nĩ ndengũ, tũtwae ndũnyũ tũtee, tũthooe indo twanzĩe kũĩthya. Ĩsu nĩ nzĩa ĩmwe ya kũimprove our economy katika ward. Ĩngĩ nĩmakũlya village administrators kũaa mbeũ ĩla ĩnanenganiwe nĩ silikalĩ ya kaunti ĩĩ kwa wĩananu nĩ kenda kũmũvikĩa kĩla mũĩmi. Nĩngwĩw'a ngwenda kũkũlya our executive, nĩmũnanenganie mbeũ ĩnathi kũla kwĩ ene nthĩ through the village administrators. Nenda kũkũlya ta MCA wa Nguni, our village administrators, twanengwa mbeũ kwĩsĩla mokonĩ menyu, nenda kũmũkũlya kwa tei na ndaĩa, ĩthĩwai mwĩ fair mũũshare mbeũ ĩno, wĩthĩwe onethwa nĩ kilo inyivĩte ata nĩsyavikĩa kĩla ka level, no kakwata kaindo, kakwata kaindo, kakwata kaindo. Mũikatũngĩanĩe mbeũ area ĩmwe, wĩthĩe kwĩthĩwa kwĩna area ona vate mũndũ ũmwe wa ũkũsĩ ũkĩlya kw'oko akasya nĩwanengiwe mbeũ. Mbeũ ino sinenganiwe nĩ governor through the minister, nao syavika mashinani through village administrators. Nenganei mbeũ mwĩ fair. Na nĩngwenda. O na ũu wĩ o vo, no makũlye maovisa aa ma silikalĩ maĩkĩĩthye kana mbeũ ii syĩnavikĩa kũthoosw'a ĩndĩ ĩvikĩe mũĩmi. Discourage. Pakesa kwĩthĩwa vena ĩtatwa ya kũta mbeũ ino, we will not take that one lightly. Mbeũ ya executive, mbeũ ya government ndĩkatewe nĩ mũndũ. Mbeũ nĩnengwe mwene nthĩ, ĩvikĩe mwene nthĩ, ve fair na vena justice. Ĩsu nĩ very strong message ngwenda kũtũma kũla kwĩ our leaders and especially village administrators. Ngũripoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma Nguni, Mwingi ya katĩ kauntinĩ ya Kitui, nĩ Lina Mũsangi. Na ĩndĩ, mwenda mũsyaĩĩsya maũvoo asu ma kuma Nguni nĩmotũnenga mwanya wa kwamba ũsemba ũthyũmũonĩ mũkuvĩ, na nĩtũkũka yĩngĩ na maũvoo kauta. Goshen Medical and Technical College Thika. Ũka ũkwate diploma na certificate ya course sya medical ta nursing, theatre technology, health records, orthopedic na trauma medicine, nursing aid, medical engineering, laboratory science technology, community health and nutrition. Courses sya technical skills ta catering na hotel management, food na beverage production, hairdressing na beauty therapy kana cosmetology, fashion na design, ICT, na computer packages vate ndĩvi kwa amanyĩw'a maitũ. Ndĩvi sitũ nĩsianĩe mũvuko waku. Mĩtianĩ yitũ nĩ ya KNEC, Nursing Council of Kenya, NITA, CDACC, na ingĩ mbingĩ. Nĩtũmanthĩaa amanyĩw'a maitũ attachments, na twĩ na nyũmba nzeo na ntheu sya kũkoma amanyĩw'a. Twĩ Thika Makongenĩ, lelũnĩ wa Garissa Highway, ĩtina wa Leather Industries. Wosani wa mwei wa katatũ na mwei wa katano nũendee. Tũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0750264044 kana 0722799388. Goshen Medical and Technical College Thika, empowering future professionals. Making a difference. We did not have water. Hatukuwa able ku sterilize equipment. Many students didn't get the chance to interact with the computers. It takes a single idea, a single decision to do better, to be better. But what does it take to make a change? At Safaricom Foundation, we believe it takes passion, love, dedication, and Kenyans to build a better future. We partner with communities across all 47 counties by advancing education, by enhancing healthcare, by supporting economic opportunities. We partner with people through the values we share, the people who inspire us, and the lives we continue to touch. Because when we unite, there's nothing we can't do. Nĩtwasyokethya ene nthĩ nĩmaendeka kwĩsũvĩa na mĩisyo ĩla ĩtonya kũetwe ĩvindanĩ yĩĩ kũendee na ũkũsĩwa mbua isionĩ mbingĩ. Ũkũlyo waumw'a nĩ MCA wa Matũngũlũ wumĩlonĩ wa sua Julius Mũnyoki na kivũ wa kĩvalo kya Matheinĩ Isaac Nthenge ĩtina wa aa elĩ kũkomana na ene nthĩ silanganĩ wa kwa Mũoki ũla wanenganiwe kana ũla wanangĩtwe nĩ mbua. Ene nthĩ maenda silikalĩ ya Masakũ ĩmatetheesye kũtũngĩĩa silanga ũũ ũtonye kũlika kĩw'ũ mbua ĩtambĩte kũthela. Nake Boniface wa Mũtĩsya nũvikie nũkũtũelesya. Wa mbunge ya kaũntĩ ya Masakũ, Matũngũlũ ya wumĩlonĩ wa sua Julius Mũnyoki ĩvulana na ene nthĩ ma Ũamanĩ kũneenanĩsya ĩũlũ wa silanga ũla wanangiwe nĩ mbua. Nĩwamenda ene nthĩ kwĩthĩwa metho na mũno mũno ĩvindanĩ yĩĩ kũendee na ũkũsĩwa mbua isionĩ ithi kwĩthĩwa ngũnũ na kwĩsũvĩana na mbanga kana mĩisyo. Ũmũnthĩ akwatanĩte na kivũ wa kĩsio kĩĩ na ene nthĩ malasimĩkaa kũvinga nzĩa ĩla ĩkũtũmĩka kũkĩlanĩlya silanganĩ ũyũ kũthi isionĩ kĩvathũkany'o na kwĩthĩwa ne mũisyo mũnene kwĩ ene nthĩ kavindanĩ kala meũkĩlanĩlya kĩaonĩ kya mĩtĩ. Ndonya kwasya kwa ene nthĩ onthe ala ma ũtũi wa Ũamanĩ na ũtũi wa Ndũũ, tafadhali, kuma ũmũnthĩ, vaa nĩtwalinda, na vaikatate mũndũ wĩsĩla vaa. Noona kana kanini keĩkuĩtwe, kesĩlw'e mũambanĩ ũya, na tweew'a tei mwingĩ. Nĩkyo kyatuma valindwa na teekĩa tepu ĩsu o na ndune. Nĩmũtavya kana o na kava ũkesĩla nzĩa ndasa, noivika wĩ salama, nũndũ vaa ti vandũ vaseo kuma yu na kũendeea nginya ĩla veũkinywa na tũivingũĩwa officially twĩwe nĩ safe. Isaac Nthenge, kivũ wa Matheinĩ, amenda ene nthĩ kũtũmĩa nzĩa ila ingĩ matonya ũkĩlanĩlya kũthi isionĩ syoo na kwĩvevetana na vaa ve na mĩisyo. Ĩtina wa mbua ĩnauie mĩthenya ĩtatũ kĩatĩanĩsyo, nĩw'o silanga ũnausũie na watembũka, kĩw'ũ kyonthe kyaumaa. Na ĩndĩ vau novo vĩsĩlawa, ve nzĩa ĩkũkonektea ũtũi wa Ũamanĩ na ũtũi wa Kakũlũtũinĩ, na ve masukulu, na ve sivitalĩ wa Ndũũ Dispensary, na nĩvo andũ mavĩtĩlaa. Kwa ĩvindanĩ yĩĩ yu maitonya kũvĩta, nĩkwĩthĩwa no vaũmĩĩe mũndũ, kana akatwawa nĩ kĩw'ũ, kana akakw'ĩĩa o vo. Na ĩndĩ kĩla ndonya ũkũlya andũ ma Matheinĩ, kwa ĩvindanĩ yĩĩ nĩnavunga nzĩa ĩsu, nũndũ ve na danger ĩtonya kwĩthĩwa vo. Mũno mũno syana sya sukulu nĩvo syĩkwĩsĩlaa, na nĩmũkũlya mwĩsĩle ngalũko ya ĩtheo ve o nzĩa, na ngalũko ya ĩũlũ ve nzĩa. Tweteelete silikalĩ wa mũtiũko na silikalĩ mũnene wa national me mwamba, ĩndĩ matonye kũtũngĩĩa silanga witũ. MCA wa kĩsio kĩĩ aneena aiweta kana ena mũamba nũkũendeea na ũkwatĩanĩa na atongoi kuma kaũndĩnĩ ya Masaku kũĩkĩĩthya kana silanga ũũ nĩwatũngĩĩwa. Aiweta kana vena wĩw'ano mwĩanĩu na ene nthĩ mayendeea na ũtambaĩka na no nginya mavikĩe na ũthũkũmwa. Na mooka twaseũvya kĩao kĩĩ mwona kya mĩtĩ nũndũ wa sivitalĩ yitũ yĩ mũingo ũya, na sukulu yĩ o mũingo ũsu, na nĩvo syana na andũ akũũ mekwĩsĩla. Kwoou atũi ala twĩtĩkie mbu na mooka mĩtũkĩ, vamwe na andũ ma silikalĩ, ward administrator, assistant chief na chief, na andũ ma kĩw'ũ, na representative ala maumie Masakũ, nĩmũtũngĩa mũvea mũnene. Madam Wavinya wa Ndeti, ũla ũtũmie delegation yake na yooka, na ĩla nĩyo twathyũũka nayo silanganĩ ĩsu, na masisya, na matũ advise ũndũ twaĩle kwĩka, na mavinga kasĩla kau, moona kana nĩkatonya kũete maafa. Nĩmũtũngĩa mũvea nũndũ wa kwosa ũndũ ũyũ na ũito mũnene. O na ũu wĩ vo, ene nthĩ ma vaa maweta kana yu me thĩnanĩ mũnene kwĩthĩwa meũkĩlanĩlasya silanganĩ ũyũ ĩla maendee na ũtambũka kũndũ ta masukulu kana sivitalĩ, na ve vata wa kũthĩnĩkĩwa na kũendeea na ũtũmĩa nzĩa ĩla meũtũmĩa kũeka ũthi mĩendo mĩasa. Vilevile, ĩũlũ wayo ve nzĩa. Escarpment syayo nĩsyo ikwatanĩtye kĩsionĩ kya Ndũũ na kĩsionĩ kya Ũamani. Silanga ĩnaĩ kĩw'ũ na ĩnatũla, na ĩla ĩnatũlile, tweetha na challenge kĩnene kya kũkĩlanĩlya. Yu tũũneena, syana sya sukulu syĩlingĩla kũndũ kũasa, either ikesĩla Kĩnyũi, kana ingĩ ikesĩla o kũu mĩũndanĩ, nĩ kana syĩse ũi sukulu. Kwoou ithyĩ ma kĩsio kĩĩ twĩ na thĩna mwingĩ. Silanga ĩno yitũ ĩvw'aa ta ĩkwenda ũthi yonthe, nĩkũtũtethasya mũno, o tondũ serikali yĩsĩ kana ĩla kwĩ ĩthano, kwĩ na thĩna mwingĩ mũno wa indo, lakini nĩkũtũtethasya. Na ĩla tuie mbu tĩĩw'a mũyo nĩkwĩtha silikalĩ ya mũtiũko, national, syonthe nitwĩtĩkie mbu. Kwoou, ngavana witũ, ũla tĩkwendete, tĩnaũnengie kula kwa wingĩ, o na tĩkwenda, tĩkwatya kana nũũtũthũkũma mũno, ũkwatanĩe na MCA witũ, takuĩa mbu ngavana, ũtũmanye, ũtũlilikane nthĩnĩ wa silanga ĩno. Wendi woo nĩ silanga ũvikĩe na ũtũngĩĩwa na mĩtũkĩ mbua ĩtanavikĩa na ũthela, kũĩkĩĩthya kana ĩna kĩw'ũ matonya ĩkwatya ĩvindanĩ yĩla kũte mbua na kwĩthĩwa makĩtũmĩa nthĩnĩ wa nĩma na maũndũ angĩ ma kĩla mũthenya. Ngavana Wavinya, ũla nĩtwĩsĩ kana nĩwĩyumĩtye mũno ũndũ wa kũũngama na ene nthĩ, nĩ kana oke na mĩtũkĩ, twambe ĩtha na first aid, twambe ũtũngĩĩwa silanga, nũndũ nĩnaombokie. Nĩkwĩtha noyo tĩkwatasya mĩũnda yitũ nĩendee na ũtwawa. Syana sitũ twĩ na thĩna, ii vandũ ikwĩsĩlaa, tũendete sivitalĩ yo, mwa tĩkua tĩsĩlaa silangenĩ ĩno. Ve nzĩa, ne silanga nĩtwaie nzĩa. Kwoou ndyĩsĩ kana mũndũ akakua wa mũongo kana akaviawa kũũ. Ngavana, enda ũkatwĩw'ĩe tei mĩtũkĩ. Kuma Ũamani Matũngũlũ ya umĩlonĩ wa sua kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Tũsonga na mbee, mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ya kũtetea mavata ma alimũ KNUT ũvonge wa Kibwezi na Makĩndũ Christopher Kĩtũa nĩwenda silikalĩ kwosa ĩtambya ya kũnengane lĩu masukulunĩ nĩ kana kwĩtaana amanyĩw'a aingĩ ala methĩĩtwe maitinda sukulu vate lĩu kana o na angĩ kũtĩa sukulu nũndũ wa kwĩthĩwa kũte na lĩu. Aineena na andĩki ma maũvoo, Kĩtũa nĩwaweta kana o na kũtw'ĩka kana mbua nĩyĩendee na kua, mbanga ya mũisyo wa nzaa ndĩnamba kũthĩnĩkĩwa nũndũ vai lĩu ũnamba ũkwatĩkana mĩũndanĩ. Na ĩndĩ Kennedy Mũlinge nũkũtũelesya. Aineenea nza wa maovisi ma ngwatanĩo ĩĩ ya KNUT ũvonge wa Makĩndũ, Christopher Mũtũa nĩwaweta amanyĩw'a aingĩ ta maendee kũthamaa masukulunĩ kĩvathũkany'o kumana na mo kwĩtha maitinda masukulunĩ aa mataĩte kĩndũ nũndũ wa ũkosekanu wa malĩu masukulunĩ aa. Vaenda silikalĩ kũlikĩla katĩ na kũnengane lĩu wa ũtethyo masukulunĩ nũndũ asyai mainamba ũkwata lĩu mĩũndanĩ kumana na mbua ĩla yĩendee na kua oyu. Kwata tũsisya department ya kĩsomo, kwinaua nesa na kwĩna thĩna wa lĩu kuma sukulunĩ. Sukulu mbingĩ nthĩnĩ wa Kenya ve sukulu inengetwe homegrown feeding program. Nĩkũlya o well wishers nthĩnĩ wa kĩla sukulu makakomana, ala old boys and girls, ala alumni, ũkethĩa nĩmakomana, makasupport syana ila syĩ vu kwa kĩsomo, kũmaea ngewa, na maimamanthĩa lĩu. And I want actually to echo, nĩngũtũngĩa our honorable member of parliament Kibwezi West. Just the other day, nũnanenganie lĩu wa masukulu monthe ma Kibwezi West nthĩnĩ wa six wards. Na teachers were the championing that. Na tũnaĩ ĩmwe nthĩnĩ wa front page na other stakeholders kũnengane lĩu. Kũu nĩ kũlya atongoi ala angĩ namo, ala asakũe, ala mathũkũmaa, wĩthwe nĩmatetheesya masukulu na lĩu, nĩ kana wĩthwe syana, ĩla syana syũya lĩu, wĩthwa kĩsomo kĩendee nesa. Kavindanĩ o kau, Kĩtoo ayenda asyai kũĩkĩĩthya amanyĩw'a moo nĩ asũvĩku ĩvindanĩ yĩĩ ya mbua ĩla yũkanasya na mbanga kauta sya kũkuwa nĩ kĩw'ũ katĩ wa mbanga ingĩ syĩ kĩvathũkany'o. Vaa ayenda asyai ala mena syana nini maĩkĩĩthasya nĩmaitwaa sukulu nomo ene. Huu ni msimu wa mvua mingi, na kama kiongozi, mĩto mbingĩ kana mbũsĩ nikwatie kusũa, na ĩndĩ itiete ngalama, labda syana ivota kana mbasi ilika nthĩnĩ wa mĩto ĩsu, kana itiete accident nũndũ ũsilisa. Ũndũ ona ũkũlya asyai maitũ twĩthwe twĩ metho ĩvindanĩ, wethwa nĩ mbua yaua na wĩ vakuvĩ na sukulu yaku, wĩ vakuvĩ na mindo alimũ, tũneenei na syana nĩ kana wĩsethwa ii nini nĩsyatw'e na asyai, na tũitavye syana ĩla kwĩ mbua syana ikokete nasyo, no mbũsĩ ikekata, sikekale. Anene ma masukulu, alimũ, asyai na amanyĩw'a namo maithuthw'a kũtũmĩa ĩvuso yĩĩ mbua yĩendee na kua kũvanda mĩtĩ masukulunĩ moo kwa wingĩ. Nĩkũlya alimũ maitũ, tafadhali, vatonyekana sukulu ivandwe mĩtĩ. Nũndũ twavanda mĩtĩ, environment ya mĩtĩ ĩkethwa yĩna vaita kwitũ. Na kwĩthwa nĩvatonyekana kĩla kana kakanengwe mũtĩ kana mĩtĩ ĩlĩ, depending na population. Na mĩtĩ yapandwa ĩsyoke ĩng'ithw'e na ĩtĩsũvĩwa. Na wethwa ve mbũi kana syĩndũ itonya kwananga mĩtĩ, alimũ mate, ma teachers matetheanĩsye na administrators. Wethwa nĩ mũsyai kana mũndũ waĩthya mĩtĩ ĩsu nĩwosewa sheria, nũndũ mũtĩ nĩw'o thayũ. Kwoou ngũlya alimũ tũvande mĩtĩ. Kĩla sukulu ĩthwe at least yĩna mĩtĩ ĩnĩ vavyũ yĩana. Nũndũ twĩthwa twĩna mĩtĩ ĩsu, na tũivanda kũu mĩsyĩ. Tũivanda o kũu masukulu, nĩngũkũlya ona syana nasyo syĩwe ivande mĩtĩ kw'o kũya mĩsyĩ, nĩ kana ĩthwe nĩsyeka nesa. Nenyu asyai tũivanda mĩtĩ kũya mĩsyĩ yitũ, nĩ kana ĩthwe tweka nesa. Ona makanisanĩ kũvandwe mĩtĩ, because trees have a very important aspect in life. Ken Mũlinge, Mũtongoi TV kuma Makĩndũ, Kibwezi, kauntinĩ ya Makueni. Nĩ mũvea Ken. Minista mũveanĩ wa ũsesei wa nthĩnĩ, Profesa Kithure Kindiki, nĩ ũvikie mbungenĩ nene kũsũngĩa makũlyo ma nzama ya ũsesei ĩũlũ wa kĩko kĩmwe kũya Chuka, vala mwene kĩvĩla wa atwai ma bodaboda ũkũwetekana ta ũnaathiwe kĩsasi nĩ volisi atiwa nĩ thayũ. Kindiki easya kana mũvea wake nĩwosete matambya vala yu komanda wa volisi kĩsionĩ kĩu woseleile ĩkoani yĩĩ na OCS wa Chuka vamwe na komanda wa volisi wa Embu mathamw'a kũnengane mwanya wa kũtwaĩsya ũkunĩkĩli. On 18th of March 2023, a Mr. Leonard Njeru Mbuba from Rubate location reported that his cousin, Daniel Mutembei, a male adult, approximately 34 years, had been attacked the previous night by known people, according to the report. Although critically injured, it was reported that Mr. Mutembei was able to talk and identified those that attacked him and gave their names, five suspects. He was taken to hospital, but the injuries were already too much and he succumbed at the Chuka Referral Hospital. Right Honorable Speaker, that as we speak, in the meantime, we felt that in order to build public confidence in our officers, the Inspector General of the National Police Service has transferred both the OCS of Chuka Police Station and the County Police Commander of Tharaka Nithi, and new officers have been put in place already as we speak. So that's where we are, Mr. Speaker. We do not have any conclusive evidence. I want to assure the House that, one, we will respect the outcome of the court decision regarding the anticipatory bail, which we have opposed through the State Counsel. Once that anticipatory bail is lifted, and based on the evidence we have, all suspects are going to be rounded up in minutes. But we cannot violate a court order, and we really hope that our case will be favored by the judge this afternoon to allow us continue with the justice process beyond the point it is at the moment. With regard to the killers of Mr. Kiraku, the boda boda chair, again, we believe in the next few days we will be able to have enough evidence to help us take action, including prosecution of the suspect. Tũisonga na mbee, silikalĩ mĩtũkĩ nĩ kũkomana na ene ianda sekitanĩ ya ũkui kũneenanĩsya ũndũ wa kwĩkĩa vinya ũkui kwĩsĩla ngalĩ sya matukũ aa sya sitima. Minista wa ũkui na malelũ Kipchumba Murkomen nĩwaweta kana kũlika kwa wingĩ kwa ngalĩ ii sekitanĩ ya ũkui kwĩthĩwa na ũunĩko mũnene mũno maũndũnĩ ma nthĩ, maũndũnĩ ma kũsũvĩa mawĩthyũlũlũko na kũola ngalama ya ũkui ta ndĩvi sya tikiti. As a country, we have committed ourselves to become a clean country, a greener country, and a country that believes in reduction of carbon emissions. We want to be the leading country in this sector. And as such, adoption of e-mobility will enable this country to be able to keep its emissions low. And in the scheme of things, in the global conversation, hopefully benefit, and as we should, from the initiatives that we have put in place to protect carbon emissions. You charge it at night, it allows you to go for the entire day or perhaps a good number of hours of the day, meaning that the challenge you have, of course, is that you must have enough fleet to be able to charge and release at the right time. The other challenge for long distance is that now it means that you cannot just charge here and leave to go to Mombasa. You will have to charge midway, maybe somewhere in Mtito Andei before you can proceed. So that way, as the technology improves, we continue resolving these issues. The world, the science is growing. So it will reach a stage where you charge it, it will stay 1 week, and so forth and so forth. And these problems can be resolved as you progress. Tũisonga na mbee, tũlike ũtandĩthyanĩ. Atandĩthya sokonĩ wa Mackinnon, ũla wĩsĩkĩe ta Marikiti, kaũntĩnĩ ya Mombasa, measya kana ũtandĩthya nũvalũkĩte kwa kĩlungu kĩnene kavindanĩ kaa ka Ramadhan ya mwaka ũũ, ũndũ ũla mekũweta ta wothothetwe vanene nĩ ngalama ya mĩkalĩle kwĩthĩwa ĩ ĩũlũ mũno. Maineena sokonĩ ũsu matongoew'e nĩ Mohamed Ali, na ũla nĩwe mwene kĩvĩla wa atandĩthya aa, nĩmenda silikalĩ na ngalĩko ya ũlei kũtwaĩĩsya ũneenany'a ũla ũũsyaa matunda nĩ kana ũkwati waĩle. Maiweta kana ngusanĩsyo ila inaĩ vo katĩ wa silikalĩ na ũlei ninavalũkilye ũtandĩthya woo kwa kĩlungu kĩnene na kũtuma makwata wasyo. Angelina tũelesye. Atandĩthya sokonĩ ũũ wa Marikiti nĩmakũweta kana Ramadhan ya mwaka ũũ nĩyĩkumbũlĩtwe nĩ mawũmũ maingĩ ta kũvanda kwa ngalama ya mĩkalĩle, ũndũ ũla makũweta kana nĩũtumĩte ũtandĩthya ũvalũka kwa kĩlungu kĩnene. Ya biashara katika soko hili letu la Marikiti ni kama kawaida, lakini bidhaa ndio ziko ghali na wanunuzi ndio wamekosekana kulingana vile hali bidhaa ziko juu, ndio imepelekea mpaka wanunuzi kuwa kidogo katika soko hili letu la Marikiti. Si kama miaka ya nyuma ilikuwa katika wakati huo wa mfungo wa Ramadhani, biashara ilikuwa inanoga. Ramadhani, na Ramadhani ĩla yathelile yĩ nzeo, na Ramadhani ĩĩ oyu, biashara ĩ nzĩ, nũndũ syĩndũ syĩ ĩũlũ na kũingwa biashara. Syĩndũ syĩ ĩũlũ, uchumi, syĩndũ sya kũũa, syĩndũ kama unga, mchele, syĩ ĩũlũ. Mambo ni magumu, kusema ukweli. Kama vitu viko juu, unga, masukari, Alafu hatupati wateja kwa sababu ya mambo madogo madogo serikali itutengenezee. O na wĩ vo, nĩmaweta kana ve na waĩlu wa silikalĩ na ngalĩko ya ũvinzani kũtwaĩsya ũneenany'a mwaĩlu nĩ kana ũkwati wa nthĩ ya Kenya ũvikĩe kũsyokea ta tene. Maweta kana ngusanĩsyo ila syĩthĩĩtwe vo sya kĩũteti nitumĩte ũtandĩthya woo ũvalũka kwa kĩlungu kĩnene, nĩkwĩthĩwa malĩ ila maumasya nthĩ mũtũi ya Tanzania nĩsyĩthĩĩtwe ite kũvika. Wanajua wanalilia nini, wanalilia uongozi na kutawala, wanalilia ubwana ama ukubwa katika ngazi zao za kimaisha. Kwa hivyo sisi wananchi ndio tunaumia hapa, na sisi ndio tunaathirika kama wafanyaji biashara, kulingana kila mambo yakiwa magumu, tunapata pia bidhaa hazipati kuja, na hususan, hususan, hususan mali za kutoka nje zinakuwa ngumu kuingia katika nchi yetu ya Kenya. Hata mali za kutoka bara zinakuwa shida kufika katika mji wetu wa Mombasa, kulingana kuna mali nyingi zinatoka sehemu za upcountry, ni ngumu kuingia katika mji wetu wa Mombasa. Biashara ni ngumu saa hii, kwa sababu kama saa hii sisi wafanyabiashara tunatoa vitu Tanzania tukileta hapa Kenya, lakini saa hii hakuna vitu vinaingia, wanaogopa mambo ya siasa. Sasa tunasema hiyo siasa, serikali iketi chini, waongee, wasikizane, mambo ya siasa waache, ndio mambo yetu nayo irudi sawa. Ĩla andũ aa makwĩsa kwĩkala nthĩ, Raila na Ruto, upinzani na sirikali wake, upinzani na sirikali ĩla makwĩkala nthĩ, twoona ĩla makwĩkala nthĩ makwatane, biashara nĩkũkĩla, uchumi nũũsova. Kavindanĩ kau, mũnyao ũla ũneekũmbĩlĩte isionĩ kĩvathũkany'o vaa nthĩ ya Kenya nĩwaweta kwĩthĩwa ũsangĩte vanene viasala kũvalũka, nĩkwĩthĩwa malĩu ala makũkwatĩkanaa vaa nthĩ ya Kenya maĩ manini mũno, vala maelesya kana mena mũĩkĩĩo kana mbua nĩkũete moalyũku manene. Kiangazi kime nini, kwa sababu mvua bado saa hii ndio inanyesha. Sasa vitu kuingia kwa nini hakuna, kwa sababu kulikuwa na jua kali sana. Hakuna vitu vilikuwa vyaingia huku kutoka kwa, kama saa hii hata Ethiopia ndio wanatusaidia na vitunguu, vitunguu vya kienyeji. Na sasa mpaka huku Kenya hatuna vitunguu vya kutosha. Ni lazima tuende Tanzania, na Tanzania nao saa zingine wanasema watu hawataingia, mambo mengi mengi. Sasa serikali tusaidie. Kulingana na uchumi saa hii, kila kitu kimepanda. Sasa kulingana na uchumi ya Kenya, ya everywhere, in fact Kenya saa hii uchumi, kila kitu imepanda, iko juu. So kama uchumi ikishuka kiasi bei zake, nina hakika pia bei za vitu vingine zitashuka. O na wĩ o vo, atandĩthya aa nĩmamenda silikalĩ ĩvikĩe kũtheesya ngalama ya mĩkalĩle nĩ kana ũkwati wa nthĩ ya Kenya ũvikĩe kwaĩla. Biashara nĩyathũkie. Biashara nĩyathũkie kuma ĩvindanĩ ya corona. Na ĩvinda ya siasa yalika, na ĩvinda ya siasa yalika bado biashara yaokela. Na kuongela maandamano. Hii maandamano pia imefanya biashara irudi chini. Andũ moona kwa TV ũndũ maandamano mendee kũya Ilovi, andũ kũu Mombasa maumalũka, nĩmakĩaa kumalũka kũka kũũa syĩndũ. Lakini na uchumi bado waanza kũkĩla, biashara ĩ nthĩ. Ngĩlivotia Vilingi Ndũnyũ kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Na ĩndĩ mũno mũsyaĩĩsya vau nĩtwavika mũthya wa Vilingi wa Maũvoo mwendonĩ wa saa 3:30. Nĩtawa Stephen Mwema. Twĩ na Sharon Ndinda kwa nzĩa ya meko. Nĩ mũvea nũndũ wa kũsyaĩĩsya kuma mwambĩĩo mbaka mũthya. Twĩkomana ĩla ĩngĩ kwendanĩ kwa mwĩĩ.